järgmiseks palun siia Reelika Kiiviti, kes teab neid nõkse, kuidas pikka järjestikust istumise aega katkestada. Nii et ma arvan, et saame jalad soojaks. Nii, tere minu poolt ka kõigile. Ma vaatan, et kõik ära ei läinud päris ja need, kes siin kuulamas on päris pikalt istunud. Mis te arvate, kui teeks ühe liikumispausi, enne kui te mind kuulama hakkate? Tõuske palun kõik korraks püsti. Kes istuma veel jäi, tõuske korraks püsti. Kes vähegi saavad tõusta püsti, kellel ei ole mingit füüsilist puuet, et istuma jääda. Ja teeme sellise harjutuse, mida me päris tihti oleme oma õpetajatega ja koolijuhtidega ka teinud, et kui mina ütlen paremale, siis sa astud paremale, kui ma ütlen vasakule, siis sa astud vasakule, võid ka hüpata. Ja kui ma ütlen kükk, teed hästi väikese kükki ja väikse amplituudiga, ei pea päris täis kükki laskma. Ja kui ma ütlen plaks, siis sa teed plaksu. Vaatame, kuidas meil välja tuleb. Paremale, vasakule, vasakule, plaks, kükk, paremale, plaks. Väga hästi tuli välja. Aga nüüd me teeme sellise asja, et me vahetame ära. Ja nüüd meil tuleb ka juurde see, et teie ise ütlete ka, et kui mina ütlen plaks, siis teie ütlete kõva häälega plaks, aga teete hoopis kükki. Kui ma ütlen kükk, siis teie ütlete kõva häälega vastu mulle kükk, aga teete plaksu. Kui ma ütlen paremale, ütlete paremale, astute ise vasakule. Ja kui ma ütlen vasakule, ütlete kõva häälega vasakule, aga astute paremale. Vaatame, mis välja tuleb. Paremale, vasakule, kükk, kükk, plaks, plaks, vasakule, paremale, paremale, vasakule ja kükk. Väga tubli. Et kes nüüd tahab, võib istuda, aga selle ettekande jooksul ja täna ja edaspidi ma soovitan siis rohkem teil mõelda enda pikale istumise ajale. Nii et olete väga teretulnud ka kuulama ettekannet püsti seistes, et võtke see voli endale. Eestis ei ole väga tavaline, et meil konverentsidel ka inimesed seisavad, aga mujal maailmas, kes on käinud ja näinud, et on väga tavaline, et inimesed seisavad, kas seinte ääres, tagapool, et teeme nii siis, et keegi kellelegi ette ei jää, et vaatab, et kõik näeksid, et meid täna nii palju siin ei ole. Mul on siin väike spikker ka, et mul midagi olulist meelest ära ei lähe, aga veidi minust endast ka siis, et olen selle 7 viimase aasta jooksul siis Tartu Ülikooli liikumislaboris tegelenud liikuma kutsuva kooli programmiga ja nii arendus- kui koolitustegevusega ja eelkõige siis just isiklikult just sellised aktiivsed ainetunnid või liikuma kutsuvad ainetunnid on siis see minu nii-öelda südamelähedane teema, millega ma siis tegelenud olen ja viimaste aastate jooksul siis palju õpetajaid ka koolitanud, et kuidas siis seda istumise aega õpilastel katkestada. Sest paraku kõik need harjumused, mis on lapsepõlves õpitud ja nooruspõlves kasutatud, meil kipuvad jääma ikkagi ka täiskasvanu eas niimoodi harjumuseks. Aga igapäevaselt siis liikuma kutsuva kooli programmi raames, et kes nüüd ei ole kuulnud sellest programmist, siis väga suur info on meil üleval meie kodulehel www.liikumakutsuvkool.ee. Aga võib-olla lühidalt siis tegelikult me tegeleme siis igapäevaselt sellega, et koos siis meie koolidega luua võimalus õpilastele, et nad saaksid õppida koolis, kus liikumist on läbi kogu päeva. Ehk siis tema õpilase koolitee, kodutee oleks liikumisrikas, vahetundides oleks piisavalt liikumist, õpilastel oleks võimalik käia õues vahetundides.
Ainetundidesse oleks lõimitud liikumistegevusi, istumisaja katkestamist jälgitakse, eriti siis topelttundides, mida tänapäeval meie koolisüsteemis juba päris palju ette tuleb, et on selliseid pikki tunde tehakse, et seal eelkõige siis peab seda jälgima. Samamoodi, et liikumisõpetus oleks piisavalt mitmekesine, et liikumisõpetuse tunnist need õpilased saaksid sellise kogemuse või õpetuse, mida ka siis oma vabal ajal nad saavad kasutada, et kui nad lähevad linnaparki või siis kuskile järve äärde, et nad saavad neid samu mänge ja tegevusi, mida nad liikumisõpetuse tunnis õpivad, saaks ka oma sõpradega kasutada. Et oda ja kuuli me ei viska vabal ajal, aga discgolfi näiteks mängime, et kui paljud teist kooli kehalise kasvatuse tunnis discgolfi on õppinud, et ilmselt paljud mitte meist, sest siis lihtsalt ei olnud seda justkui seda mängu olemas. Aga samuti me pöörame tähelepanu tegelikult ka koolide õpetajaskonna liikumisrõõmule, et tegelikult kui me tahame, et õpetajad pööraks tähelepanu laste istumisaja katkestamisele, siis õpetaja ise peab ka olema ju sealjuures rõõmus ja ise olema motiveeritud ja kuidas sa ikka oled motiveeritud, kui sa ise ei koge neid toredaid asju. Nii et pöörame tähelepanu õpetajate liikumisrõõmule ja tegelikult on meil päris palju koole Eestis, kus tehakse juba kollektiiviga ühiseid liikumisüritusi, korraldatakse selliseid toredaid päevi, kus ühiselt koos liigutakse. Ja ega me iga päev püüdleme tegelikult selle poole, et seda meie programmi polekski vaja, et meid ei olekski vaja, et see liikumisrõõm oleks õppimisrõõmuga, käiks käsikäes ja see olekski iga koolipäeva loomulik osa, see olekski selle kooli mõtteviis ja selleks tegelikult nii nagu mingite muude asjadega, toitumisega või kiusamisega, me tahame, et nendega oleks kõik hästi, et me ei peaks nagu ekstra selleks pingutama midagi, et see olekski nagu loomulik, et me liigume, et me sööme hästi, et me ei kiusa teisi. Aga paraku elu näitab, et ikkagi me peame olema toeks koolidele ja me saame koole omavahel kokku viia ja nad saavad üheskoos ka üksteist toetades siis jagada kogemusi, kuidas siis seda liikumisrõõmu siis koolipäevadesse tuua. Aga nüüd siis natukene sellest istumisaja katkestamisest, et see on teema, millest ei ole varasemalt tegelikult väga palju räägitud. Et küll räägitakse liikumisest, küll räägitakse spordi tegemisest, trennidest, kui palju me mingitest trennidest kaloreid kaotame, aga istumisaja katkestamisest väga ei räägita. Sellele ei pöörata ka tihti tähelepanu kahjuks ka sellistel suurtel konverentsidel, kus tõesti hommikust õhtuni inimesed siseruumis istuvad, ei saa ka väljas käia, sest paus ei ole nii pikk, et ei saa et välja minna. Ja üha rohkem oleme meie siis ka hakanud oma koolitustel selle olulisusest rääkima, et istumist peetakse pikaks juba siis, kui tegelikult sa oled istunud 30 minutit või kauem. Ehk siis see 30 minutit on see maksimumaeg, kus inimene võiks nagu järjest istuda või pool pikutada, et siis tema aju veel nagu töötab, et ta mõtleb veel kaasa. Ja kui see 30 minutit saab täis, siis tegelikult, eks te ise olete ka, täna ka ilmselt olete kogenud, et see tähelepanu hajub, ma ei mõtle enam ma ei ole päris kohal, ma ei suuda keskenduda, võib-olla ma hakkan juba ringi vaatama, et võib-olla mõni linnuke lendab või keegi sealt rannast kõnnib või, et see ongi see hetk, kus sa tegelikult tunned, et ahah, nüüd ma pean tegelikult enda asendit muutma, ma pean seisma, liigutama enda jalgu natukene ja mis me sellega teeme, me anname tegelikult ajule verd juurde ja me saame jälle nagu mõelda natukene nagu kaasa rohkem. Et sellepärast me alati ka soovitame õpetajatele, et kui sul on selline istuv tund, et need õpilased istuvad, sa pead loengut, siis ole hea,
tee mingi liikumistegevus, et see ei pea olema mingi jooks või kaugushüppe, mida sa matemaatikatunnis teed, vaid tee seda näiteks, et lase neil tuua töölehed teisest klassi otsast või näitab siis mõni õpilane seda liikumispausi ette. Enamasti ongi siis õpetajad on siis kasutanud selliseid õpilasi, keda nimetatakse erinevates koolides erinevalt, on need näiteks liikumismentorid. Ja see tähendab seda, et oma kaaslane samast klassist näitab oma klassikaaslastele ette siis mingit liikumisharjutust. Näiteks seesama, mida me praegu tegime, tundus ju selline tehtav, lihtne, sa ei pidanud kuhugi kaugele selleks minema, igistama ja ajanud, aga korraks sa tulid oma mõtetest välja, samamoodi on tunnis, et see õpilane korraks ei mõtle enam sellele matemaatikatunnile, aju saab korraks puhata, ta saab püsti tulla, oma istumisaega katkestada. Et just see on oluline, et seda sellist pikka istumisaega siis katkestada. Mida Maailma Terviseorganisatsioon soovitab? Et viimastes soovitustes, mida varasemalt tegelikult ei ole olnud, on ka soovitus siis istumise ajale. Õpilastel siis noorukitel tähelepanu tuleks pöörata siis just pika istumise aja katkestamisele ja just pöörata rohkem tähelepanu sellele ajale, mida nad veedavad siis ekraanide taga. Nii nagu Kene ütles, et need ekraanid ei tuleks sinna voodisse ka kaasa, aga ka see, et kui sa seal ekraani taga oled, et kuidas sa seal oled, kui pikad sa seal istud, et tegelikult ise ka olete märganud, et see aeg selle teleka või ekraani taga või nutitelefonis, see läheb nii ruttu, et see keha hakkab küll märku andma, aga me ei pane seda tähele, sest see info, mis peale tuleb, see on nagu põnevam. Et kindlasti tuleks siis sellele ka tähelepanu pöörata. Ja täiskasvanute puhul siis Maailma Terviseorganisatsiooni soovituste kohaselt peaks siis igasuguse sellise pika istumise asendama kas või kerge liikumisega. Ja siinkohal ma rõhutan, et see liikumine ei võrdu sport, vaid liikumine ongi see, et me anname kehale kerget liikumist. Korraks kõnnime, teeme väikse ringi, jumala eest, kui mõni tahab kükke teha, palun väga, võib ka kükke teha koha peal ja siis edasi töötada või siis lihtsalt töötada edasi seistes. Et mis need on need nipid, mida õpetajad kasutavad, on see just sellised kerged, et mine too tööleht, mine räägi sõbraga, nüüd järgmise ülesande teete püsti seistes. Neid samu asju on võimalik tegelikult üle tuua ka meie enda ellu, et mida õpetajad koolis teevad, kuidas nad õpetavad seda istumisaega katkestama õpilastel, on see, mida meie saame ise enda elus teha, et Siim ka natukene tegelikult puudutas seda teemat, et see, et kas ma käin trepist või ma sõidan liftiga, et samamoodi on, et mõelge, kui te järgmine kord kodus töötate näiteks või olete telefonis, et millal ma viimati seisin, kui kaua ma istunud olen. Pange endale meelde tuletus, et see on keeruline nagu märgata, et kui pikalt te istute, aga pange meelde tuletus. Näiteks üks äpp on selline Pomodoro äpp, ma ei tea, kas keegi on kasutanud äkki seda? Nii, palun väga, kaameramees on kasutanud. Aga see on selline hea äpp, et kui sa süvened väga enda arvutitöösse, siis ta annab sulle iga 25 minutit tagant märku, et ole hea, nüüd tõuse püsti, tee üks paus. See äpp soovitab 5-minutilise pausi võtta, tegelikult võib see paus ka vabalt 3 minutit olla, ei pea nii pikk olema. Ja siis sa töötad jälle 25 minutit, siis on jälle 5-minutiline paus ja seni, kuni siis 2 tundi on töötatud, siis ta soovitab sul juba pikemat 15-minutilist pausi. Nii et sellised toredad äpid on ka olemas, mis aitavad siis meil meeles pidada oma istumise aja katkestamist. Aga mis me veel oleme soovitanud ja me ise liikumislaboris ka kasutame näiteks seda tõstetavat lauda, mis ongi siis umbes nii kõrge, et kui seda tõstetavat lauda kodus ei ole, et enamasti ei ole meil tõstetavaid laudu kodus, siis on võimalik see tõstetav laud väga lihtsasti ise teha, et sa tõstad tavalise laua peale sellise tugevama köögitooli näiteks ja töötad seal tooli peal edasi, ehk siis paned selle tooli peale oma arvuti ja siis ta on täpselt sul selle
nii-öelda tõstetava laua kõrgusel see arvuti. Et sa ei pea nagu, et see on nii väike asi, aga sa pead jällegi meelde tuletama, et nii, et ma olen nüüd pikalt istunud, et see harjumus võtab kõvasti aega, et see harjumus nagu jääks sulle külge, et ma nüüd proovingi väikeste pausidega töötada seistes ja siis istudes või näiteks ma kõik oma telefonikõned, mis mul sisse tulevad, ma ei istu neid telefonikõne, no ma ei istu siis, kui ma räägin, vestlen telefonis, vaid ma kõnnin ringi. Kui ma pean ise mingi pika telefonikõne tegema, siis ma võtan selle telefoni, lähen välja, samamoodi Kene rääkis, et seda päikesevalgust on palju meil vaja, et me saaksime jälle õhtul uinuda, et jällegi saame selle kõne ajal selle päikesevalguse ka kätte, saame liikuda ja õhtul paremini magada, et selles mõttes selline mitu plussi kohe ja Siim jällegi ütles, et iga väike samm aitab meil selles suunas edasi, et mis me kõik sisse oleme söönud, on ju, et aitab siis neid kaloreid kulutada meil. Nii et sellised pisikesed nipid, mis igapäevaselt siis annavad võimaluse oma istumise aega katkestada. No mis me veel liikumislaboris oleme teinud? Samamoodi õpetajate hulgas on kõnnikoosolekud väga sellised popid kuidagi hästi populaarseks saanud. Et kõnnikoosolek on siis koosolek või kohtumine, mida tehakse kõndides. Ei pea üldse tempokalt kõndima, kuigi meie näiteks mõnikord tööl teeme päris tempokat kõndi. Soovitame just eelkõige selliseid ajurünnakuid võib-olla läbi viia. Maksimaalselt 3, et kui juba 4-5 inimest on ühes grupis, siis on esiteks te võtate kogu kergliiklustee enda alla ja teiseks paraku ikka on, et keegi jääb eemale ja ta ei kuule ja ta hakkab tegelema oma asjadega. Nii et selline 2 on ideaalne, 3 saab ka veel, et kõndides arutada asju või siis just sellist ajurünnakut läbi viia. Ja õpetajate hulgas on ta just selline, kasutatakse ka näiteks, on õpetajad, kes kasutavad järeltööde tegemisel. Et võtavadki õpilase, lähevad ümber koolimaja jalutama ja ajavad siis juttu sellel teemal, mis siis võib-olla seal eelmises töös nihusti läks. Samamoodi arenguvestlusi tehakse niimoodi õpilasega. Ja väga paljud õpetajad on öelnud, et nad on ise tähele pannud, et õpilased avavad ennast paremini, kuidagi on nagu hoopis teistsugused, kui seal laua taga istudes. Ja seda ilmselt seetõttu, et see õpetaja on muidu seal üle laua, see laud on nagu 2 vahel teil takistuseks, aga kui sa kõnnid, siis sa oled kõrvuti ja sa ei pea vaatama sellele õpetajale otse silma sisse. Et see tunne on siis kindlasti nagu teistsugusem. Ja ajurünnakutega me oleme ise tähele pannud, et lihtsalt nii palju paremaid ja häid mõtteid tuleb õues kõndides kui toas laua taga. Nii et mõnikord teemegi sellise, lepime kokku 15 minutit, oleme väikestes gruppides, teeme ajurünnaku ringid ära ja siis saame jälle kontoris kokku. Nii et seda saab ka täiesti kodus kasutada. Aga ma loeksin ette paar tsitaati, mis on õpetajate poolt tulnud, et mis on istumisaja katkestamisega seotud, kuna me oleme siin viimase paari aasta jooksul keskendunud rohkem siis vanemakooliastme õpetajatele, õpilastele, eelkõige siis gümnaasium, et kuna seal on nagu need istumisajad veel pikemad ja tihti õpetajad mõtlevad ka, aga nad ongi juba täiskasvanud, nad peavadki suutma istuda 90 minutit järjest. Et siis tegelikult nagu jõuda selle infoga nendeni ka, et tegelikult see õpilane mõtleb paremini kaasa, töötab tunnis paremini kaasa, tal jääb rohkem meelde, kui ta tegelikult seal vahepeal oma istumisaega katkestab. Ja see istumisaja katkestamine ei ole raisatud aeg, vaid uuringute järgi tegelikult see aitab õpilasel paremini kaasa töötada, et seda ei tohiks karta. Aga siin siis paar tsitaati. Üks õpetaja, siis gümnaasiumi õpetaja ütles, et ütleme, et võib-olla tõesti, et kui sa oleks saanud selle sisse juba ülikoolis õpetajakoolitusega kohe, et siis oleks see endal ka sees. Et täna me saame öelda, et tegelikult me oleme juba ülikoolis ka õpetajakoolituses sees ja oleme ka koolitanud õppejõude, nii et need loengud ka ülikoolis juba näeksid välja sellised, nagu nad võiksid näha välja seal koolis.
ja siin võib-olla vastutasuks siis üks gümnasist, tsiteerin siis gümnasisti. Nojah, paljutel meie vanustel on load ka juba, siis ei kõnni kooli ka ja liigudki vähem. Siin istud terve päev ja sõidad autoga jälle koju. Nii et uuringute järgi tegelikult ongi see gümnaasiumi vanus ja seal ülikooli esimesed aastad on kõige istuvam aeg. Et seal mõndade uuringute järgi isegi 11 tundi päevas tuleb istumist, mis on nagu väga kohutav. Nii et me proovime nüüd järgmiste aastatega jõuda ka gümnaasiumideni, nii et see teadmine tuleks juba sisse koolis käies, sest mida vanemaks me saame, seda raskem on meil omandada mingeid uusi nippe. Et parem, kui nad tuleks varem juba koolist või siis ka kodust, et samu nippe, mida ma rääkisin, kõike saate kodus ka järele proovida. Et kui see telefonikõne tuleb, võta ja mine kõnni. Nii, aga ma praegu siis lõpetan. Ma saan aru, sa andsid märku mulle, et aitab nüüd küll. Ma lihtsalt olin oma aja täis istunud juba. Aga sooviks küsida veel paar küsimust juurde, et kõigepealt, kas publikust on äkki? Andke käega märku, annan mikrofoni. Ei ole. Räägime nendest liikuma kutsuvatest koolidest, et kui suur see võrgustik Eestis juba on sellistest koolidest? Juuni alguse seisuga minu meelest 214 kooli ja nad on siis kõik meie programmiga liitunud vabatahtlikult, ehk siis ise saadavad motivatsioonikirja, et mis neil mõttes on, mida nad tahaksid oma koolis muuta. Ja tegelikult ei ole, oleks selline hea universaalne selline valem, et see valem võtad ette, sellest igast koolist saab ideaalne liikuma kutsuv kool, siis tegelikult ei ole, sest koolid on nii erinevad, et kui mõnes koolis on 1800 õpilast, teises on 17, siis see lähenemine ja need probleemid on ka erinevad, mis koolidel on, nii et tegelikult selline hästi, ma ütleks väga individuaalne lähenemine, et meie siis proovime kokku viia, kui nad soovivad näiteks midagi muuta oma koolis, näiteks õue vahetunde nagu sisse viia, siis me proovimegi leida neile, kui nad soovivad sama suuruse kooli näiteks, kus on see juba töötab hästi, et võib-olla nad tahavad mõtteid vahetada. Nii et meie oleme sellised pigem nagu suunanäitajad, koolide kokkuviijad, pakume suursündmusi nagu sügisena selline suurem konverents iga aasta või siis väiksemad koolitusi õpetajatele, nii et jah, et kahjuks meil ei ole sellist võluvitsa, et jah, nüüd sa oledki liikuma kutsuv kool. Siit oleks olnud minu järgmine küsimus, et kuidas meie koolimajade ruumilahendus sellist liikumist soodustab, et tihtipeale on ju klassiruumid on ikkagi pilgeni lapsi täis ja kui korraga on vahetund, siis on need koridorid tihedalt neid lapsi täis, et kui palju te sellega tegelete, et sellistes tiheli täis koolimajades midagi väga innovatiivset välja mõelda? No ega seal ei olegi midagi teha, et meil on hea meel, et meil on Eestis juba noored arhitektid, kes tegelikult juba loovad neid uusi koole, mida ehitatakse, seal on juba need lahendused sees. Samamoodi mitte ainult sees, vaid juba väljas ka, et need õuealad on juba sellised, et need ongi liikuma kutsuvad, et see õpilane tahabki minna sinna õue, et tal on seal midagi teha. Aga vanade koolimajadega ja neid meil on väga palju ja väga erinevaid, nendel ongi nii, et igaüks on omamoodi ja igalühel on oma lahendus. Ehk siis kui ongi kitsad, ma tean seal mõned maakoolid, kus ongi väga väikesed, 2 õpilast mahub kõrvuti kõndima kõige rohkem. Et seal ei olegi muud, et nendes koridorides toimubki ainult klassist klassi liikumine ja kui ei olegi suuremat ruumi, kus olla vahetunnis, siis tegelikult vahetunniks õue. Et mitmed meie enda uuringud ja mujal maailmas tehtud uuringud näitavad seda, et kui see õpilane läheb vahetunnis õue, siis hoolimata sellest, et tal ei ole seal võib-olla kohe mingit organiseeritud tegevust, ta juba liigub rohkem, kui ta liigub siseruumis, ka siis, kui see ruum on siseruumis olemas. Nii et tegelikult see eesmärk võib-olla meil ka lähiaastatel on see, et rohkem neid õue vahetunde tahaks näha, et õpilastel oleks võimalus igal vahetunnis õue minna ja oleks selline võib-olla pikem vahetund päeva keskel, kus siis kui talvine aeg ja sa pead riietuma, et sa siis tõesti ka sinna jõuaksid. Ja samamoodi jälle selle päikesega on ju, et talvisel ajal ainult kooli ajal päike ongi väljas või see valge aeg. Õhtul on pime, hommikul on pime, nii et kui seda õue vahetundiga ei ole, siis on väga nukker.
Ma saan aru, et praegu ongi just ennekõike põhikooli astmes need tegevused ja soovitused, et mainisite, et gümnaasiumi ossa te alles jõuate. Et kuidas see õpetajate tagasiside on võib-olla just seal algklasside osas, kus võib-olla tihtipeale on iga tunni alguses pigem küsimus, et kuidas need väiksed rüblikud sinna pinki ikka paigale saada? Et kas see nagu tunni rütmi väga sassi ei löö? Jaa, on õpetajad, kes ei ole kasutanud neid liikumistegevusi või liikumispause oma ainetundides ja pigem on need võib-olla sellised põhikooli vanema astme õpetajad, kes pelgavad, et lapsed ei rahune enam maha. Et algklassi õpetajatega meil pigem ei ole probleemi, nemad ongi harjunud oma tunde nagu mängulisemalt tegema ja nad ei saakski ju neid 45 minutit hoida pingiseks. Et seal nendega pigem ei ole muret, aga just sealt kuskilt 4. klassist alates, et siis on nagu keeruline, et õpetajate tagasiside, see, kes proovib ja aru saab, et see toimib, see proovib veel. Et meil on üks hästi hea näide enda ühest koolitajast, kes aastaid tagasi tuli meie koolitajate koolitusele ja tema tegeles ka erivajadustega lastega. Ja tegelikult erivajadustega, siis just aktiivsus-tähelepanuhäirega laste puhul on oluline see, kuigi see võib täiesti nagu tunduda müstika, et sa pakud talle rohkem liikumist tunnis, ta mõtleb rohkem kaasa ja teeb rohkem kaasa. Et see mitmed uuringud üle maailma näitavad seda, et rohkem liigu ja tegelikult ta on rohkem selle asja sees ja mõttega kaasas. Ja tema oli ka selline, kelle me kutsusime just sinna koolitusele, et tule proovi, et sa tegeled nende lastega, sul on nagu mingi väärtus veel, nagu, et sa saad seda edasi jagada. Ja ta oli väga skeptiline. Me vaatasime, et võib-olla ei saa asja. Ja nüüd ta on nagu põhimõtteliselt lööb laineid, koolitab üle Eesti ja ta on täiesti lummatud, et kuidas see lihtne asi tegelikult töötab, et kui sa korraks teed mingit liikumisega lõimitud õppetegevuse ja see õpilane juba mõtleb paremini kaasa ja teeb kaasa, et ta enam ei vahi aknast välja. Olgu, suur aitäh teile ja palju jõudu, sest tõesti liikumine, see on A ja O. Ja, aitäh teile.